Lang no online along si order lo, Flipkart along non peda pen si nangkeleji apotlo setame mane nang neli sim abang bon chek ma nangledet phluilo, non si nangkele la jo. Si non neli nangtum aphan paklangpo. Laso harum pima. Nanglang dun no. Chakku ta jo, lason chakku pena. Chakku ta hin, hin. Nang dei. Dei, ha, la mo kopine. Oh, jo. Ador abang ke nangtum theklongpo jo, la ador, hana jo ador ke, hana jo. La, ador abang ke. Jo, telephone. Telephone jo. Pui na, ador ke. Jo, line phone ta lason ta jo. Jo. La hana hana neli order abang ke. La ke line phone ko, seta la abang ke. Sing kethap ni abang lake. Wow. Jo, antenna lake. Antenna ke phone abang ke. Phone lake. Ye, dia. Jo. Data di sini. Nah, oh, la charger lo. Pakai. Hello, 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 hello. Wow. Nah, hello, hello, hello. Dak setting sina. Lake, oh, lake charger lo. Charger ta belek lahai pen milai lake. Charger abang cheprek dak lo mo phike. Kau dak pacho, hena telephone. Oke. Oh, lake hari. Lake hari dak. Oh, lake hari dak. Bo battery te bipik bo jo. Chitse lake ikdap pik bo. Jo, battery ta chitse. Ikdap pik jong. Kon capacity anta 1000 jo. 1000 capacity jo. Oke, ladak. Pini sina. Ladak ke sim thap nangpo. Sim abang ke, sim thap nangpo aphan si la, lahai thon det sina. Thon nangpo dak ho. Dak thon nangpo ho. Laso abang ke. Ya, thon nangpo. Oke, nang abang ke. Nangpo ta. Oke, la, ladak, la thon pila ho. Akum koson ne, mane laso ahormu neli order ke, hem ke, mane smartphone an network along, lasi laso ahormu neli order lo. Mane lapen abang network sangchet, laso ahormu abang ke la, oke. Sim lahenlo, la kimi, la 5G sim jo seta, 5G seta lake, mane Airtel mati di 4G ta do, 2G ta do, 3G ta do la abang ke. Tame, la non ne akim si apply laso sim ke, akom ta lahenlo. Lahenlo sim, lahenlo. Non thap nang ada. Laso arlo thap nang ho. Thap nang ke. Laso lo. Oh, sim two, sim one. Sim one dak thap nang ho, dak thap nang ho. Dak thap to. Ya, thap la. Sim thap la. Anpar ke la battery abang ta. Ladak, abang ho. Ladak pui ho. Son ho. Thap la. Bai la pukuk nang ya. Bai la hong lo. La ko ma pukuk chak nang ko. Anpar ke la on nang ho. Ni mari nang ma. La power off on nang mati kali. Nang chi on lo ya. Wow. Api thepi. No. Jo, battery ta dolo, Airtel lo. La Airtel nang klang, la Airtel lo ya. Anpar ke. Oh, ekta double sim jo, ekta abang sim avelo. Anpar ekta Airtel dolo, la battery lo. Atem, data sok kami thama chesep la jo. Anpar ke call nang senang dei. One to one berang po. Anpar dak sen berang po. La call ladak pen ta hedi, laso along pen ta pen ang si thi. Anpar ke, ladak pen ta, dah. एक दबाओ। Asi pathi. Hindi के लिए दो दबाएं। Asi thi. For English, press 3. Number abang nangtum theklong pame ude poyo. Ta. कृपया चुने हुए विकल्प को Ya, keyboard check lo, na puli. Okay. Theklong. La mane jodi di display lo ma ekdom, la-an klaro ide sama theklong. La theklong mati di Airtel. Lapu-an henlo pini video ke, mo neli ha hem le thurok hadak abang ko-an network sama nangpaklang thik po he. Tame dak abang network do adim pina ko-an network ma dak ke full lo yo. Klang kup lo ladak ke. Yo. An network dopik an dak ke. Papleng set set. Ta hadak nelitum along abang ko-an tong network line ni labang chinine del hesta doji neli chinine ateng ke aphrang ta neli namtang lo mati di. Ante la ta doji. Pini video ke lapu-an henlo. Tala video along chetong thule nang. Kardom.